Khani ndivumeleni ndixhentse ndixhile ndixelise ixhegokazi lizidlo ngobuxhosakazi. Ekhaya, mntanam, kusekhaya apha, noxa nje izizindlu zodaka, iinkonde neenkondekazi beziphila apha. Khawuleza ke uyokombatha ubuye ndikuchubele apha. Kaloku umbona umnandi ngokuchubelana, kwaye ikhaya likhaya ngemfudumalo. Ndiphuma kwelaa khaya lime qelele, bekuthi xa kunesitshi sibeke amatayala, sithathe ityali sivalele umoya, maxa wambi kunetha, nezo ncwadi beziba manzi. Besisinda thina ekhaya. Ukukhuthala, inkathalo, bekuyinto yasekhaya. Imvano, intlonipho, isimamva, yinto yelaa khaya. Ubungekho sibone sixhutha-xhuthana nangenye imini, besibambene thina ekhaya. Indlala thina siva ngani, noba siyaswela siva ngani. Imbila, amabele, irhewu, umqa, kanye nesigwamba, ibizizinto zethu kaloku bezikhuliswa ugogo sithandayo. Wasifundisa ukwanele ubomini. Bekuthi xa kubanda siqokelele inkuni, sibase umlilo, ugogo asibalisele iintsomi ezimnandi. Sihlale emkhukwini, besingenalo nexesha lomakhala ekhukhwini. Sikhule simamele unomathotholo esidlalela iingoma ezimnandi. Namhlanje sikhulile sifundile, osakho umzi bayaphangela, akekho nobuya ekhaya. Iindonga ziyawa kwelaa khaya. Ndiyakhumbula ekhaya.